Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qaili fi kitabihil azizil karim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibis syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Jinabal kurama masyayikhna al-a'izza wa ulama'ana al-ajilla, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh dan bini sepuh yang dimuliakan, yang kita ta'zimkan, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, Bapak Camat bersama jajaran Muspika, Bapak Wakapolsek bersama para anggota yang mewakili Bapak Dan Ramil, berikut para anggota, Bapak Kepala Desa, para perangkat desa, juga tokoh-tokoh masyarakat, segenap pengurus cabang Nahdlatul Ulama dari jajaran Syuriah, Mustasyar, Tanfidiyah yang berkesempatan hadir, pengurus cabang Muslimat, Fatayat, pengurus cabang GB Ansor, pengurus anak cabang sampai pengurus ranting yang baru dilantik, IPNU, IPPNU yang kita cintai, yang kita banggakan, sahabat-sahabat Banser yang terampil, terengginas, tangkas, tapi orang geragas, selalu berkontribusi positif dalam event-event pengajian, mudah-mudahan berperan aktif berkhidmah kepada para ulama, membentengi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, juga menjaga kedaulatan negara dan keutuhan NKRI. Rekan-rekan panitia, konco-konco santri, bapak-bapak, ibu-ibu, saudaraku, para jamaah, alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala menakdirkan kita malam ini berkumpul, berhimpun, bersilaturahim, berzikir, bersolawat, berdoa, dan tentunya thalabil ilmi di majelis yang mulia ini dalam rangkaian acara pelantikan pengurus ranting Nahdlatul Ulama, GB Ansor, Fatayat, IPNU, dan IPPNU Desa Kandat, santunan yatim piatu, bersih desa. Beberapa acara dijadikan satu, bahasa kerennya acara malam ini adalah acara ngirit biaya.
kaitannya dengan bulan Muharram, bulan di mana terjadi satu peristiwa penetapan kalender kok 3 in 1, kalender Islam yang itu atas inisiatif Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu taala anhu, menghitung tahun diawali dari hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita petik beberapa hikmah dari peristiwa hijrah itu secara ringkas-ringkas saja. Awalnya Rasulullah dakwah mensosialisasikan Islam di Makkah selama 13 tahun. Itu misi utamanya adalah menanamkan akidah, menguatkan iman. Itu bisa dilihat dari ayat-ayat Quran yang diturunkan di Makkah, biasa disebut dengan ayat Makkiyah. Itu orientasinya penekanan iman, memperkuat akidah. Kenapa? Karena waktu itu masyarakat Makkah, masyarakat Arab itu dikenal dengan masyarakat jahiliyah, artinya bodoh. Yang bodoh bukan akalnya, bukan pemikirannya. Kalau akalnya cerdas-cerdas mereka, pemikiran bangsa Arab itu pinter-pinter. Mereka sudah pandai bersyair, berpuisi, bikin sastra. Itu bukti kejeniusan otak mereka. Pinter nggawe puisi, pinter nggawe syair, itu berarti kan punya daya imajinasi yang tinggi. Nek model oon-oon ngono kuwi orang ngira iso. Mereka juga hebat dalam berdagang. Bangsa bakulan nih, bangsa Arab pinter-pinter. Leh dagang mboten namung ngutek sak lingkungan sak desa, mboten. Berdagangnya mereka sudah sabah kemana-mana. Sobo kuwi lho. Sopo ngendi-ngendi kok. Sebelum Rasulullah lahir pun bangsa Arab niku wis kulino dagang ngantos negeri Syam. Sakniki niku dadi negara Syria. Sampai tekan Persia. Sakniki dadi negara Iran niku. Bahkan sampai tekan Yunani leh dagang. Sopo ngendi-ngendi niku rak yo pengalaman, niku rak yo pinter. Kayak pandai bersastra, pandai bersyair, pandai bikin puisi. Punya intelijensi yang tinggi, punya daya imajinasi yang kuat. Mereka cerdas-cerdas, ora kaya ngono-ngono kuwi. Lah kok dikatakan jahiliyah, kok diarani bodoh? Sing bodoh mboten otaknya, mboten pemikirannya, tapi akidahnya. Karena mereka syirik, nggak mengenal Tuhan. Sing disembah niku patung. Mila Sayyidina Umar niku kadang-kadang pas dhewe ngono ku mesem. Ijenan. Ditangleti kali sahabat liyane, "Nyapa panjenengan kok mesem-mesem dhewe kaya wong edan?" Jawab beliau, "Aku kelingan ke zaman jahiliyah, sing tak sembah kuwi patung. Lah wong sugih-sugih kuwi patunge teko emas, teko perak, teko perunggu. Lah aku gawe patung iki teko roti karo kurma. Tak tumpuk-tumpuk dadi patung. Lah terus tak wacak-wacake japa mantra, tak sembah-sembah. Lah engko yen aku nuju luwe, lah kok ora ana panganan to mumet golek panganan ora ana ya patung kuwi tak cuwil tak pangan. Kayak aku mikir guyu aku, lah ya pangeran kok tak kerikiti." Nih, niki sakniki ya dadi kelakuane wong kandat. Nyun pangapunten, gek ditiru karo wong kandat. Kelakuane Sayyidina Umar zaman jahiliyah kalau wau sakniki akeh ditiru karo wong kandat. Lah dong gawe patung sing jenenge kue tart. Berhala yang namanya kue tart, bunder diencep-encepi lilin disumet pas ulang tahun kuwi lho. Kuwi kan berhala. Disuguhno gak ana sing wani mangan sadurunge dibacakan mantra sakti. Dan mantra itu gak ono sing wani ngerubah sampai sakniki. Sak donya mantrane padha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tak plesetke iki bedes turu. Ah, bedes sing guyu. Iki bedes guyu.
Loh, mantra itu nggak ada yang berani ngerubah sampai sekarang. Di Indonesia juga mantranya panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Kau nggak sempat ngerubah mantranya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga. Kau nggak ngerubah. Baru potong kuenya. Sebelum dimantrai, kau nggak sempat motong kuenya. Setelah dibacakan mantra happy birthday to you, panjang umurnya, tiup lilinnya, potong kuenya, baru dipotong, terus dipangan. Kan podo tuh kalau kelakuannya Sayyidina Umar mau. Persis. Nah, saya tidak mengarani kalau saya temen nengok gue, yang ceramah aku cerewetnya. Berarti itu tidak boleh. Saya nggak bilang begitu kok. Maksudku tak kasih perbandingan ben sampeyan pikir. Saya nggak mengatakan tidak boleh. Kapan aku bilang nggak boleh? Lah terus piye? Apa gak oleh? Oleh. Cuma caranya dirubah. Kue yang ditahlili. Kue tato ditahlili. Ritualnya yang dirubah. Kalau kue tartnya nggak apa-apa, halal, halal. Sopo sing ngarani kue tart haram? Yang penting bahannya aja mbok kayak teletong ngono. Mantranya dirubah. Ojo happy birthday to you, ojo panjang umurnya, ojo tiup lilinnya, ojo potong kuenya, diganti donga. Podo zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Belum dilahirkan pun bangsa Arab ketika itu sudah punya tradisi mengitari Ka'bah, namanya tawaf. Iku sak durunge Islam wis ana tradisi ngubengi Ka'bah jenenge tawaf. Ini namanya tawaf yang ngubengi Ka'bah masuk gerdu. Cuma tawafnya itu sambil telanjang bulat, tanpa sehelai benang pun yang lengket di tubuhnya. Jadi ritual tawaf mengelilingi Ka'bah zaman jahiliyah dulu itu karo udo belecet ngono. Alhamdulillah saiki dirubah. Umpama ora dirubah aku mbayangke bocah-bocah ngene iki lho. Yen tawaf model ngono wong bocah wedok sing nang ngarepe jan mencelat kabeh kedongkrak. Terus yang dibaca juga itu mantra-mantra, yang disembah ya berhala-berhala yang ada di sekitar Ka'bah yang jumlahnya 360-an itu. Lah begitu Rasulullah diutus, tawafnya tetap ngubengi Ka'bah apa enggak? Cuma ritualnya yang dirubah. Neh biyen udo diganti nutup aurat, lek biyen maca mantra diganti zikir donga. Biyen sing disembah berhala-berhala yang di sekitar Ka'bah ganti sing disembah Gusti Allah. Itu pula yang diamalkan oleh Nahdlatul Ulama. Tradisi nyelameti telung dinane, pitung dinane, 40 1 se. Mriki kita sik melampah nggih lek enggak ada tiyang mati. Mboten napa-napa terus ke. Ya nek zaman biyen urung kenal agama kae, kuwi minangka sesajen. Lek ana keluargane mati, kerabate ngumpul, kanca-kanca tangga-tangga nglumpuk karo ambek bantingi kertuni ngono kuwi. Lah tinggalane saiki ya iso eneng nang gone kandat. Takokno Pak Kapolsek iki nek ora ngandel. Wong dhek ya tau melok kok. Melok ngrebet. Aku ngomong urung rampung kok ya. Melok ngrebet. Terus menengo to gawe sajen panganane kuwi biyen ngono. Lah nek duwe keluarga mati terus telung dinane pitung dinane kumpul-kumpule panggah gak apa-apa gawe panganan monggo gak apa-apa, niate sing dirubah ora sesajen tapi sedekah. Lah sing kuwi diganti astagfirullahalazim, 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 antep kok. Astaghfirullahaladzim, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ngono kuwi. Oi. Oke, tak terus sik. Masyarakat Mekah ketika itu diarani jahiliyah bukan karena bodoh akalnya, bodoh pemikirannya, tapi bodoh akidahnya.
karena akidah yang bodoh itu maka akhlaknya rusak. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga selama 13 tahun Rasulullah berdakwah di Makkah itu menguatkan akidah, membangun keimanan. Apa tidak berhasil Rasulullah kok sampai hijrah ke Madinah? Berhasil mensosialisasikan Islam, mengimankan masyarakat. Berhasil. Buktine wong-wong sing wis mlebu Islam, wis iman, kuat banget dalam mempertahankan akidah, berprinsip iman kuat banget. Contoh, halo jenengan nate pireng ceritane sahabat Bilal bin Rabah niku budak niku, budak iki kaya barang ngono kuwi, kon nyambut gawe ora diupahi, engko hasil cambut gawene dipek karo jeragane ngoten niku. Nah, konangan karo jeragane lek Bilal kuwi iman nang Allah, Bilal mlebu Islam, akhirnya majikane ngamuk-ngamuk, kowe melu agamane Muhammad yo? Nggih. Bali yo. Yen ora gelem bali kowe, yen panggah melu agamane Muhammad, tak siksa, tak pulosoro. Monggo. Saking kuatnya berprinsip, saking kuatnya akidah lan iman yang ditancapkan oleh Rasulullah ke hati Bilal. Disiksa temen kali majikane. Diikat, diseret, ditelentangkan di padang pasir, siang bolong, kau ya siang buntu ya, bawah pasir yang panas, atas matahari yang menyengat bahkan membakar. Nggak cuman itu, ke dada Bilal dijeretkan batu yang besar. Sakarepku, jeret. Ayo Bilal, kalau kamu mau kembali syirik, bebas dari hukuman ini. Tapi kalau kamu tetap pada agama Muhammad, semakin aku perparah siksaan ini. Syirikkah Bilal? Enggak, tetap iman. Walaupun Bilal baru bisa ngucap ahad, ahad, jeret di waktu gede, jeret, ahad, ahad, panggah hari ini, jeret, ahad, ahad, cukup no waktu sing luwih gede, jeret, ahad, ahad, baliau tak bebas ke, ahad, ahad, cukup ke waktu sing luwih gede, jeret, ahad, ahad. Ya WI tambahanku kaya ngono, berarti Rasulullah berhasil. Bagaimana Yasir sekeluarga dibakar hidup-hidup oleh masyarakatnya karena mempertahankan iman dan akidah, diancam kalau masyarakatnya, kamu ikut agama Muhammad, kami nggak rela, kembali kamu ke agama lama, kamu bebas, tapi kalau tetap ke agama Muhammad, kami akan membunuh kamu sekeluarga. Silahkan, kami sekeluarga siap mati asalkan mati dalam keadaan Islam dan iman. Dibakar hidup-hidup satu keluarga itu. Masya Allah, demi mempertahankan iman dan akidah. Oh, saya orang menang Rohingya tok, biyen wis tau eneng. Itu berarti kan Nabi kan berhasil. Malah ada sahabat perempuan yang namanya Sumayyah. Ini perempuan yang mati pertama dalam Islam, mati syahid pertama dalam Islam. Demi mempertahankan iman akidah, disiksa dengan siksaan yang tidak berperi kemanusiaan oleh orang-orang kafir. Diikat pakai rantai besi, kaki diikat, tangan diikat, kaki kanan, tangan kanan diikat pakai rantai besi. Besi itu diikatkan ke kuda, kuda dicambuk, lari kenceng ke arah kanan. Demikian pula kaki kiri, tangan kiri diikat pakai rantai besi, cancang nang jaran, dicepeti jarannya, dipecuti, lari kenceng ke arah kiri, tarik tarian jaran itu sampai tubuhnya Sumayyah terbelah jadi dua. Krak. Kowe ora usah mbayangke sing suwek bagian ndi wae. Berhasil mempertahankan, menanamkan akidah itu. Lah kenapa kok sampai hijrah ke Madinah? Ini pertanyaannya, Bapak Ibu para jamaah. Islam itu bukan hanya mengatur vertikal hubungan manusia dengan Tuhan saja, tapi agama Islam itu juga horizontal, mengatur hubungan antar manusia. Agama bukan cuma hubungan manusia dengan Tuhan, manusia dengan manusia ini juga bagian dari agama. Bahkan kaget ya Ben, manusia dengan lingkungan ini juga bagian dari agama. Saya agak bentak, sorry, karena kayaknya banyak yang belum konsen. Panitianya masih ada yang intak-intik, bapak-bapaknya masih pelorak-pelorok, apalagi ibu-ibu dan mbak-mbak masih banyak yang terkesima memandang saya. Kalau vertikal hubungan manusia dengan Tuhan, neng Mekah wis cukup. Tapi untuk mengatur hubungan antar manusia dengan baik di Mekah itu sulit. Kangelan, harus membangun sosial kemasyarakatan yang tertata dengan baik, sulit.
Kenapa? Ya karena selalu dimusuhi oleh orang-orang kafir, diintimidasi oleh tokoh-tokohnya, diancam terus ya karo bangsane Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Jahal. Pas kuwi Abu Gosok urung eneng. Karena kesulitan waktu di Mekah, jangankan bikin pengajian kayak gini, wong ngaji ndelik-ndelik kok nang omahe Arkom, di Darul Arkom, di rumahnya Arkom, ndelik-ndelik ngaji, ngulang ngaji ndelik-ndelik Kanjeng Nabi. Maka sulit untuk membangun komunitas sebuah masyarakat. Cara saiki membangun masyarakat politik nonggone Mekah kuwi angel. Makanya Kanjeng Nabi terus diperintah Allah hijrah ke Madinah. Di Madinah lah Rasulullah membangun masyarakat politik, membangun pemerintahan, di mana leadershipnya langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ngomong leadership, ngono ngerti sampean? Ya tunggale Papa Hansip bareng gitu. Kok angel men. Pemimpinnya Kanjeng Nabi, lek cara sakniki ya presidennya niku langsung Kanjeng Nabi. Jadi para jamaah, Kanjeng Nabi niku ya rasul, pendakwah, tukang dakwah. Kanjeng Nabi niku ya bakul. Ya Kanjeng Nabi niku pedagang yang ulung. Makanya Sayyidah Khadijah, saudagar kaya raya waktu itu, sampai kagum, terpesona, jatuh cinta kali Kanjeng Nabi. Niku keranten satu, Kanjeng Nabi niku akhlaknya mulia, jujur, gak tahu ngapusi, api ora kaya dapuramu. Terus canggih dalam berdagang. Jangan dikira Rasulullah usianya lebih muda 15 tahun daripada Sayyidah Khadijah, nikah karena itu yang dinikahi janda kaya raya. Salah sama yang jangan gitu. Rasulullah pun ketika itu kaya raya, umur 25 tahun nikah sama Sayyidah Khadijah. Rasulullah sugih, wong mas kawine 200 ekor unta merah. Unta terbaik, unta merah itu sekarang satu ekor harganya 40 juta. Nah kalau kali 200, 8 miliar. Mas kawine Kanjeng Nabi nikah kali Sayyidah Khadijah. Ora kaya wong kandat, mas kawin 50.000 sak legreke. Jadi Kanjeng Nabi niku yo rasul, pendakwah, yo bakul, pedagang yang ulung. Kanjeng Nabi juga jenderal, panglima perang. Kanjeng Nabi itu mimpin peperangan 27 kali berada di garis terdepan. Mimpin perang di garis terdepan 27 kali. Jenderal tenanan. Sing saiki dadi Wakapolsek iki lek tau perang ping pira. Moro-moro kok dadi Wakapolsek dilungkas munggah Kapolsek. Nek didongakno amin perange mundur. Coba nyun pangapunten. Kanjeng Nabi niku yo kepala rumah tangga yang bagus. Rasulullah itu juga pemimpin pemerintahan. Cara saiki yo politisi. Politisi handal. Makanya kalau ada yang bilang wes agama ya agama, ora usah ngurusi pemerintah, ngono ora bener. Agama ya agama, ora usah melok-melok mikir politik, ora bener. Nek mikir ke politik, mikir ke pemerintah wajib. Cuman kalau terjun ke politik praktis engko dhisik. Rungokke iki sing NU iki. Kowe NU tenanan ora kowe? Engko nang klambimu tok. Kelakuanmu ora kelakuane NU. Sini wong ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya ngeten. Mikir kok lali omonganmu. Anggitmu ngene iki syukur jeplak ngono. Ngene iki yo mikir. Lho kadang lah ono to sing ngomong ngono. Wes sing agama yo ngurusi agama wae, ora usah mikir politik, ora usah ngurusi pemerintahan. Ya enggak. Karena politik, pemerintahan itu juga bagian dari kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Malah Kanjeng Nabi meling, wanti-wanti, kesusu dalam segala hal itu kan nggak baik. Al ajalah minas syaiton. Kesusu kuwi rape. Susumu tak antemi pisan mengko kok. Pikirane aja kaya ngono, tergesa-gesa kuwi lho, blok. Tekok ngeres ae. Tapi ada 5 hal yang harus kesusu. Harus disegerakan. Pertama, nek duwe dosa, kowe nang kesusu tobat, segera bertaubat. Yang kedua, nek duwe utang, nang kesusu nyaur, segera nyaur. Aja kok engko sik semayani. Naman duwe utang kok sauri semayani, rezekimu ya disemayani karo Gusti Allah sampai tuwek kere kowe.
Ditenono apa? Utange sregep nyawuren wegah ngono kuwi. Sampai tuwek lak kere. Nomor 3. Nek duwe tamu dikongkon kesusu nyuguhi. Monggo ngono. Kon mangan sik lagi ceramah, kok ceramah sik mangane keri. Ngene iki ceramah wetenge luwe ngene iki piye. Nomor 4. Nek duwe anak perawan. Ana sing nekokne kok kira-kira apik bocahe ora kaya ngono-ngono kuwi. Wes nang diwenehne. Aja kok nolak. Puret anakmu. Tapi lek sing nakokke model ngono-ngono kuwi, engko sik. Ya entek donyamu lek ketandak bocah ngono-ngono kuwi. Nomor 5, nek duwe wong mati dikon kesusu nang ngubur. Ora usah ngenteni wae iki dulure iki mulih teko Jakarta. Becak kok kono. Kongkon kesusu nang dikubur. Tapi sekarang Rasulullah sendiri ketika wafat, ternyata jenazahnya Rasulullah nggak segera dikubur. Tertahan 3 hari. Rasulullah wafat, jenazahnya tertahan 3 hari belum dikubur. Setelah 3 hari baru dikubur. Kenapa? Karena waktu itu masih sibuk cari siapa pemimpin Islam pengganti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Melalui permusyawaraan yang sangat alot, golek pemimpin alot dikit mulai gek biyen wesan. Mula aja kaget ya, kadang-kadang muktamar bareng ya alot ngono kae. Iki golek pemimpin GP Ansor ya alot. Kadang ngono sing main duit bareng ngono. Halo. Kebian wesan kuwi. Setelah 3 hari disepakati Sayyidina Abu Bakar Siddiq sebagai khalifah pengganti Rasulullah, baru jenazahnya Rasulullah dimakamkan. Ini artinya apa? Bahwa kepemimpinan itu juga bagian dari agama. Kula kelingan diulangi guru kula ngeten. Biyen sing ngodo-odo, wis Islam ya wis Islam wae, ora usah mikir negara, ora usah mikir pemerintah. Kuwi londo. Asline kuwi londo kuwi. Sing ngodo-odo, wis Islam wae. Agama wae, ora usah mikir pemerintah, ora usah mikir negara, ora usah mikir donya. Kuwi warisane londo. Mulane jenenge pondok pesantren, mang diteni pondok-pondok pesantren itu rata-rata ya lempit nggone duwe desa. Memang sengaja Islam itu dimarginalkan oleh Belanda. Dipinggirkan sampai pondok-pondok pesantren kuwi jarang di tengah-tengah kota. Pondok-pondok pesantren sepuh kuwi rata-rata lah pelosok duwe desa. Memang disetting ngono kan londo. Lalu terus yang diajarkan, wih pokoknya bangsane kitab-kitab sing tasawuf, bangsane menengok kowe Hidayatul Hidayah, Minhajul Abidin. Yo eling masalah kitab kok lali lambemu. Ihya Ulumuddin, bangsane Kifayatul Atqiya, bangsane Hikam. Ngono-ngono kuwi. Wis ora usah mikir donya. Pokoke kon mikir akhirat, ae agama wae. Mula kiai rata-rata yo teklekan sarungan. Oh, ora entuk mangan enak, ora entuk numpak mobil mewah, kudu sing zuhud, kudu sing tasawuf. Sampai saiki ya, mohon maaf Pak Camat, Pak Wakapolsek, saya walaupun gini juga sarjana, artinya sarungan saja kemana-mana. Ya sampai saniki to. Wis ora usah numpak mobil mewah, ora usah melu mangan sing enak-enak, wis ora usah mikirke negara wis disuguhi sing model ngono-ngono kuwi. Jarine dikongkon sing sufi, dikongkon sing zuhud. Sampai kiai iki modele yo nganggo teklek, sarung elek, dicincing, rontok kumel-kumel ngono kuwi. Wis ora usah melu mikiri donya, aja mewah-mewah, aja mikir-mikir donya. Ngantek sekolah wae niku dibedak-bedake. Yen kepengin paham agama kudu sekolah nang gone sekolah agama. Mulai no madrasah, belajar kuwi ana pondok pesantren. Sampai sekolahan dhuwur ya kudu nek pengen agama ya IAIN, saiki UIN ngono kuwi. Lek sekolahan umum, kuwi mung khusus kanggo bakas umum. Mula yen sekolah ning umum sampai tekan perguruan tinggi, janji orang ngaji, ya goblok masalah agama. Soalnya pelajaran agama seminggu paling cuma 2 jam. Mek nggo pantes-pantesan tok. Halo. Lha kuwi warisane londo kuwi. Karepe kiai dikon melarat kabeh. Aku ya moh kok.
Akhirnya terus ora entuk belajar umum, ora entuk belajar negara. Soale londo ki wedi. Kiai nek sampai paham urusane londo sing ngrebut pemerintahan nang nggone Indonesia, kadung berontak, gak suwe londo iso njajah Indonesia. Buktine, siapa yang memprakarsai kemerdekaan Republik Indonesia? Siapa yang mengobarkan peperangan untuk melawan penjajahan di Indonesia? Para ulama, para kiai, para santri. Dan dalam hal ini yo tokoh-tokoh pendiri Nahdlatul Ulama perannya sangat luar biasa. Anggite sampean kiai-kiai itu ikut berperang biyen ora kaya kowe. Nek kowe gak eling peristiwa 10 November Surabaya guys sing mateni pimpinane sekutu ora sing ning ndasmu kuwi. Bangsane Inggris dan sebagainya kuwi Jenderal Malabi kuwi sing mateni, sorry Dan, dudu polisi, dudu tentara kuwi sing mateni, santri kuwi. Aku ngerti soalnya ndelok filme. Dadi melok aku ya ora menangi kok ya. Hoi. Nah, maka di Madinah Rasulullah membentuk pemerintahan. Bagaimana pemerintahan yang dibentuk oleh Rasulullah? Seluruh komponen masyarakat dirangkul, semua elemen diajak gabung musyawarah, bukan cuma yang beragama Islam saja. Sing Nasrani, sing Yahudi, sing Majusi, sama diajak musyawarah membentuk komunitas masyarakat yang berdasarkan hukum dan keadilan dengan janji saling menghormati, saling melindungi. Maka disepakatilah yang namanya Piagam Madinah. Itu kesepakatan antara Rasulullah, umat Islam dan masyarakat Madinah yang beragama lain membentuk komunitas masyarakat cara saiki ya pemerintahan yang terjamin secara hukum dan keadilan. Allahumma sholli ala Muhammad. Saling menghormati, saling melindungi. Sampai Kanjeng Nabi dawuh ngene, siapapun umat Islam yang membunuh non muslim yang berada dan terikat dengan perjanjian ini, maka haram baginya mencium bau surga. Loh sampai koyo ngono kok, Islam itu prinsipnya ngono. Siapa bilang kalau Islam itu agama kekerasan? Sorry bro. Hoi. Lah saiki Kanjeng Nabi lem bentuk pemerintahan ngono, ora sing Islam tok sing dilindungi. Sing dijak gabung kabeh berbagai agama dengan saling menghormati, saling melindungi. Sampeyan kita kandhani yo, sak donya lho sing mempraktekkan Islam ala Rasulullah. Ya Indonesia yang kita cintai ini. Ini pula yang dipakai metodenya oleh para pensyiar Islam di Nusantara, khususnya tenggene tanah Jawa niki, nggih ndamel metodenya Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Para wali mensyiarkan Islam di Indonesia itu tidak melalui pemerintahan, Pak Camat, mohon maaf. Soalnya wali-wali ini dudu pejabat, ya dudu PNS. Jadi orang undang-undangan bayaran, nggak ada kenaikan pangkat. Mereka pedagang, profesinya dagang, hidupnya dicurahkan khidmah kepada umat dengan prinsip wal yatalattaf, maka berlembut-lembutlah dalam berdakwah mensyiarkan Islam. Ini artinya apa? Ternyata para jamaah, kekuatan Islam itu tidak pada kekerasan, tapi kekuatan Islam itu ada pada kelembutan dalam mengayomi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang harus kita cekeli. Allah sekadung kok. Lho soalnya sakniki pangapunten nggih, mulai dirusui, mulai diganggu. Perlu diketahui, Indonesia ini mboten darul Islam, bukan negara Islam. Mboten darul kufri, bukan negara kufur. Mboten darul harbi, bukan negara perang, tapi darul ahdi, negara kesepakatan yang dihuni oleh berbagai pemeluk agama. Mbok sampean mbok paham mbok ora. Ya wawasan kebangsaan ngene iki yo penting ditanamkan kanggo kanca-kanca GP Ansor, kanca-kanca Ibnu kudu paham ngeten iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, oleh karena itu keutuhan NKRI yang sudah merupakan kesepakatan dari seluruh komponen, elemen dan berbagai agama di Indonesia ini wajib kita pertahankan. Saiki mulai ono sing rongrong. Seakan-akan mereka punya paham gini, umat Islam itu harus berada di negara yang setempelnya Islam. Lek setempelnya gak Islam, dianggap tidak Islami, tidak sesuai dengan syariat Islam. Padahal enggak begitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pangapunten nggih, kula tak nerangke sing mriki mawon. Nggih.
Lah sakniki pertanyaane ngene. Apakah pemerintah itu harus disestempel Islam? Jawabannya tidak harus. Nah, kalau seluruh penduduk beragama Islam dan mereka setuju sepakat, monggo. Tapi kalau penduduknya tidak Islam semua, berbagai agama, ya tidak harus disestempel Islam. Yang penting apa? Yang penting pelaksanaan syariat Islam itu diberi kebebasan dalam tata pemerintahan. Apapun bentuk pemerintahannya monggo. Yang penting umat Islam ini bebas dan leluasa menjalankan syariat Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngoten. Woi. Lah sakniki ngapunten nggih. Kadang-kadang setempel karo isi kan ora padha. Contoh, wadahe black roti kongguan tapi isine jagung goreng. Ngono njaluk contoh, ya kuwi isine peyek ngono kuwi. Lho, sakniki kathah setempele Islam tapi amaliyae ora Islami. Ana sing setempele ora Islam tapi amaliyae Islami. Lah sing paling apik ya setempele Islam, amaliyae Islam. Tapi karena itu tidak harus, maka yang penting pengamalan syariat Islam ini leluasa dan bebas dalam pemerintahan. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya ngomong ini bukan tanpa dasar para jamaah. Saya kira negara-negara yang setempeli Islam nyatanya ya do kesro, paten pinaten, saling membunuh, urutan mulai Afrika, sing Somalia, Mesir, sampai Jazirah Arab kono coba, Yaman, Syria, Irak. Dengaran kok nyaut utakmu. Setempelnya Islam tapi amaliyahnya enggak Islam. Kenapa? Islam tidak pernah mengajarkan kepada umatnya untuk saling membunuh sesama umat Islam. Ning gone Suriah sampai sekarang ini yang terbunuh sudah 300.000 lebih umat Islam di tangan umat Islam sendiri. Masya Allah. Itu udah hampir reda. Nggak lama setelah itu muncul kelompok umat Islam yang tidak mau menerima sebuah negara, namanya ISIS. Di ISIS bahasa Inggris, orang kok ISIS orang Kediri semeriwing ngono kuwi. Bentuk negara sendiri. Sampai saiki hancur lebur kaya ngono. Subhanallah, peperangan terus, urip ra iso tenang, ibadah pun nggak bisa tenang. Wong diluk-diluk bom kon tenang piye? Jajal wae Pak, pas ngeloni bojomu nang moro pinggirmu ana bom, apa kowe gak mlewayu karo koteng-koteng ngono kuwi. Lah kowe tepak ngaji ngene iki jajal terus moro-moro ana bom nyasar piye perasaanmu kaya nek karo-karon buyar no, wong penak-penak ngene kok moro dor. Kaget ya wes. Nah, bagaimana cara para wali yang itu diteruskan oleh salafus sholih terus sampai kiai-kiai NU, leh dakwah Islam niku pakai kelembutan, tidak pakai kekerasan. Lo apa Islam tidak boleh keras? Boleh. Kapan? Kalau terpaksa. Kalau dikerasi dengan golem, koyok Palestina, tiap hari dibantai, dibunuh, dizalimi kayak gitu. Lah ya nggak boleh, nggak bisa, nggak ada cara lain kecuali perang. Tapi lek gak ono apa-apa, yo aja ngomongno perang. Gara-gara BBM muda ngajak perang. Gara-gara harga katok muda ngajak perang. Wis ana polisi yo bingung yo. Polisi lu personile mok piro. Nah, terus ngadepi begecil-begecil sing model ngono-ngono kuwi. Persoalannya siapa yang berwenang mengumumkan perang? Tentu negara. Atas kepentingan negara, bukan kepentingan golongan, apalagi kepentingan perorangan. Dilu-dilu perang, dilu-dilu perang, gak cocok perang, gak cocok perang, gak cocok perang. Gak ngono bro. Islam mengedepankan kelembutan. Ini yang dipakai metodenya oleh para penyiar Islam di Indonesia. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak kayak perbandingan. Belanda jajah Indonesia itu gak sedelok 350 tahun. Mereka bukan cuma menjajah, mereka bukan cuma merampas kekayaan alam Indonesia, tapi mereka juga menyebarkan agama. Londo ning Indonesia ki yo nyebar ke agama. Ning mergo londo ini karo masyarakat kereng, mangkane agamane londo ora payu. Beda dengan para wali dalam menyebarkan agama, mereka welas asih, mengayomi dan tidak pernah mengerengi masyarakat. Memperkereng loh. Makanya 90% Indonesia masyarakatnya beragama Islam. Derek agama yang disebarke dening para wali mergo carane halus, carane mboten kereng melalui khidmah ijtimaiyah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, alah menengok wae ra melok urun cerewet wae iki. Ngene.
Wali niku lek ngumpulke wong akeh ngene iki sing ditekokne ora kok agamamu apa. Dadi ngumpulke masyarakat, ana masyarakat kumpul-kumpul dirawuhi, ora ditekoni agamamu apa. Ora, soalnya agamane jelas urung Islam kok. Mbah-mbah mbiyen kene iki agamane ra Hindu, Buddha, Klenik. Kleneki bangsane ya Nyi Roro Kidul, Nyi Blorong, Nyi Pelet, Mak Lampir, Grandong, wa ala alihi washabihi ajmain. Biyen agamane ra sik ngono kuwi to. Ora agamamu apa sing ditekokne. Sing ditekokne kebutuhanmu apa? Permasalahanmu apa? Para wali biyen syiarnya seperti itu. Ana masyarakat, masyarakat kene ana persoalan apa? Nggih, Mbah Sunan mriki niku angel Jawa. Sampun dangu mboten Jawa kekeringan, mboten saged tandur. Oh ya wis nyuwun udan nggone Pangeran Sing Maha Kuwasa. Sunane ndonga, udan. Lho diparingi udan karo Sing Maha Kuwasa, sing wajib disembah Gusti Allah. Percaya mboten? Percados. Sing disembah sinten? Gusti Allah. Nggo sakniki sareng-sareng syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dilayani dulu kebutuhannya baru disuguhkan. Iki lho agama Islam. Mangke masyarakat meleh, masyarakat kene ana problem apa? Mriki kathah pagebluk Kanjeng Sunan. Kathah penyakit, esuk loro sore mati, sore loro esuk mati, kathah wabah. Ya wis ndonga ya nyang Pangeran Sing Maha Kuwasa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mukminin. Penyakit waras kabeh, pagebluke ilang. Sing gawe waras si Pangeran Sing Maha Kuwasa sing kudu disembah. Dudu liya-liyane, sing liyane kuwi ora iso apa-apa. Lah sing kuwasa kuwi Gusti Allah. Ki pagebluke wis do ilang, penyakite wis do waras. Percados mboten? Percados. Monggo sakniki syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ngono carane Sunan niku. Terus masyarakat niki probleme apa? Mriki paceklik. Kathah sing do kaliren, makane cangkeme bengak-bengok. Ngono ku terus Kanjeng Sunan ini berusaha bangun ekonomi, pados bantuan, bagi-bagi sembako. Lho sampai Sunan Kalijaga sing sik Brandel Lokajaya kan ngerampasi donyane wong sugih sing dolim-dolim kae, dindum-dumno nang wong kere-kere ngono kuwi. Pemerataan ekonomi, bagi-bagi roti, bagi-bagi jagung, bagi-bagi beras itu sudah dilakukan oleh para wali. Kebutuhannya tercukupi baru disuguhkan. Iki lho agama. Lah saiki kuwale sing bagi-bagi malah agama liya. Lah sing wong Islam kok tambah kereng-kereng. Hoi. Saiki sing bagi mie, bagi minyak goreng, bagi beras, bagi SPP gratis, anake di sekolah ke gratis, malah agama liya. Ha Islam tampil bawa pentungan. Malah gak simpatik. Keliru niku. Lerese sing bagi-bagi iki malah wong Islam. Demi Allah, Indonesia yang mayoritas penduduknya beragama Islam, kok utange kokeh banget. Urung iso nglunasi utang, urung iso bayar utang. Niki mawon syariat Islam sing jenenge zakat niki dilakoni. Wong sugih-sugih yang sudah berkewajiban mengeluarkan zakat, keluarkan zakatnya sesuai aturan. Insya Allah Indonesia iki gak ono wong melarat. Sing ngomong amin betul iki tak melarate. Lah ra gelem ngetokke kok. Oi. Lah terus lha ngapunten kula ngaji ngeten iki soal iki acara kan pelantikan ya memberikan pembekalan no sithik-sithik ya macak wong pinter no. Walaupun aslinya ya ora pinter blas. Tapi lek timbang ngono-ngono kaya lho wong aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus iya terus kok. Nah, pemerintahan kuwi terus digabung. Kalau pemerintahan wis tertata, ini hikmah yang bisa kita ambil apa? Setelah Rasulullah di Madinah membangun komunitas masyarakat sing jenenge pemerintahan tertata dengan baik, maka kota yang dulu bernama Yathrib oleh Rasulullah namanya dirubah menjadi Madinah. Madinah itu artinya peradaban. Jadi Rasulullah itu menghijrahkan manusia dari jahiliyah menuju Madinah. Dari manusia-manusia yang biadab menjadi manusia-manusia yang beradab. Loh, sing biadab iki lho ngomong asik. Kowe ketara keleno wasik. Hae. Oh ya. Kowe no pengajian ya ono, no jaranan ya ono, no dangdutan ya ono, ya cah kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Artinya sekarang begini,
kalau pengen membentuk organisasi yang baik, komunitas masyarakat yang baik, diunggah ke desa yang baik, kecamatan yang baik, kabupaten yang baik, negara yang baik, pertama yang harus dikuatkan adalah akidahnya dulu, imannya dulu yang dibangun. Kalau akidah dan imannya sudah terbangun dengan kuat, moralnya baik, akhlaknya mulia, maka aturan pasti akan jalan. Pangapunten nggih. Hoi. Lah saiki lho, kelengkapan hukum ini lengkap sak lengkap-lengkape. Ana KPK, ana jaksa, ana kehakiman, ana pengadilan, macem-macem kelengkapan hukum. Tapi kalau pemegangnya orang-orang jahiliyah, sampai kiamat kurang rong dino ya nggak mungkin ada perubahan. Nggak jalan, nggak fungsi. Ibarat senjata, mohon maaf komandan, itu yang penting orang yang dibalik senjata itu. Lah kalau orangnya mentalnya nggak bagus, akibatnya apa? Hukum bukan untuk dipatuhi, tapi hukum dibuat itu untuk dilanggar. Pangapunten nggih. Sampai ono kadang wong numpak sepeda motor gak nggawe helm. Wis sepedaan kok gak helm, iki Kediri, Bos. Kediri ku gak tanpa helm ngono ae. Dadi numpak sepeda motor gak nganggo helm lho ditegur. Mas, kok gak nganggo helm to, Mas? Lho iki Kediri iki. Ya. Mosok mau logat Madura. Iki Kediri kok ngono ya. Ngono to? Iki Kediri kok. Oh, dadi nek Kediri ora usah helman. Ora. Rambu-rambu cara Kediri beda. Bedanya piye? Hijau jalan, kuning ngebut, merah terobos. Bareng merah terobos dioyak karo polisi, kecekel tanda cek. Nggak tahu ya lampu merah kok diterobos. Tahu Pak, udah tahu kok diterobos. Saya nggak tahu kalau ada bapak. Nah, kalau saya tahu ada bapak yang nggak saya terobos Pak. Sakarepku tuh. Lho kuwi lek diterus-terus ke kowe apa? Yo. Lah kowe apa orang ngerti to? Yen salat kuwi wajib. Ngerti. Lho kok ora mbok lakoni to? Ya soalé ora rumangsa nek diawasi Gusti Allah. Ini sesungguhnya bukan persoalan eman, tapi persoalan iman. Nah, kita itu kalau untuk urusan perjuangan agama juga begitu. Duitnya oke, ngono kuwi lah ditekoni di sapa? Mbak, alhamdulillah Mbak yo sampean tambah makmur, ketok rezekine kok tambah lancar. Yo alhamdulillah Dek. Makane Mbak sampean saiki ketok seger. Mundak lemu. Mulane seger maksudnya segerdu. Yo ora ngenyek kok. Kok sampean kok tambah seger Mbak, ya maksudnya segerdu. Saiki rezekine lancar, duitnya tambah oke. Lha niku lek jawab, apa to Dik, wong iki ya ming titipane Gusti Allah. Ya rumangsa nek titipane Gusti. Tapi lek wis kadung nyekel duit kena fitnah donya, wis sing dipikirke ora kok hukume halal apa ora, manfaate piye ora. Kalau bicara donya duit iki sing dipikirke jumlahe. Sing penting oke. Sing penting aku menang, sing penting aku oleh, sing penting dadi wekku. Sing penting oke. Perkara hukum, ora urus. Bal kedual, ora peduli kadal, aspal, gragal, kadal. Yo. Hoi. Terus iya sik ta rungokno. Olehe saka ngendi? Ora penting. Carane oleh piye? Ora peduli. Mbah kuwi ngapusi, mbah kuwi ngentit, ngurangi meteran, ngurangi timbangan, mbah kuwi nganakke, ngutangi cecek kok nyaure bajul. Mbah kuwi korupsi, ora peduli. Sing penting aku oleh, sing penting akeh. Kalau ditunjukkan hukum mencak-mencak, apa dune ra gablek. Iri lek ana wong tek duit akeh. Kalau ditunjukkan kemanfaatannya, malah lari menghindar. Contoh, ditunjukkan kemanfaatan harta. Pak, Bu, harta sampean itu agar manfaat ya untuk masjid, untuk madrasah, untuk pondok-pondok pesantren. Lho ngono kuwi duit-duit akeh. Terus ono panitia pembangunan masjid nggawa map isine sumbangan, permintaan sumbangan niku lho. Isih nang ratan urung mlebu omah ngono ku bali di ruang-ruang tamu rumah ketok ono panitianya kelima arep narik meneh. Begitu panitia mau belok ke rumah malah menghindar, ditinggal ndelik. Sampai panitia nang ngarepe lawange leh salam ping 3 gak direken padahal dia melek yang kamar. Panitia yang mau assalamualaikum gak jawab, kalau jawab lakon angan ning omah tapi nginceng.
Tahu toh? Terus mana uluk salam neh, assalamualaikum, nggak dijawab. Padahal di rumah pura-pura turun ke kamar. Sampai 3 kali loh oleh uluk salam nggak dijawab. Panitia meneh, assalamualaikum. Ngono ku yang bidek kayak ngono. Kayak orang jawab kok. Yen ora ngono ngapusi. Wong anake lo dipesen. Le, kalau eneng wong rene kae nggo maaf kalau le, golek tekon bapak kandhani bapak ora eneng. Ngono. Panitiane wis tunduki tekon. Le, bapak nomah le. Ya nomah tapi mang bapak pesen kon ngomong ra eneng. Pancen bocah cilik kok. Padahal coba kita pikir, apa yang dibawa oleh panitia tadi? Bukan sekedar map yang isinya permohonan sumbangan. Iku mau isine tiket swarga. Panitia tadi membawakan tiket surga ke rumah sampean. Lo sama lo digawake tiket surga, dikirimi tiket surga, kok malah mendelik? Tidak mengetok. Oh, dikirimi tiket swarga malah ndelik. Yang kedua coba dipikir, siapa yang mengenggokkan panitia tadi ke rumahmu? Allah itu yang mengenggokkan, yang nitipi duit yang sampean, menitipkan harta ke sampean. Sampean arep dijalui titipane sithik wae kok ora sampean kei wong sampean ora melu gablek. Ora usah guyang-guyu. Kalaupun terpaksa memberi tentu nilainya sungguh tidak berarti. Naudzubillah. Naudzubillah, naudzubillah ya Allah. Jenenge ngekei wong ngemis ile mulai biyen sampai tekan saiki, mulai zaman alif, zaman dal sampai zaman ya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik sampai Adam Jordan sampai lek Kasdam. Nek gak 1000 ya 2000. Hoi. Hoi. Ya Allah, padahal semua tahu. Hoi. Ayo saya kita bedheki. Sing iso jawab mulai dhisik. Sedekah 10.000 kalih 20.000 ganjarane akeh ndi? 20.000. Benterono. Kapan gak dijawab tak tinggal mulai. Sedekah 20.000 karo 50.000 ganjarane akeh ndi? 50.000. Sedekah 50.000 karo 100.000 ganjarane akeh ndi? 100.000. Ah saiki misale ana infak keliling ngene iki yang nggo bangun masjid, sampeane nggawa duit, ya 100.000, ya 50.000, ya 20.000. Sing dicemplungke pira? Wong kandhate bodhek kabeh tiba. Wong pilihane iku 100.000, 50.000, 20.000, lho kok dijawab 2.000. Baleni meneh, ana infak keliling nggo santunan yatim, ya nggo duit sampean, ana 100.000, ana 50.000, ana 20.000. Sing dicemplungke pira? 2.000 dipilihke sing lungset tok. Tekan omah dompet dibuka goleki 50.000 ra eneng iso astagfirullahaladzim. Keliru mang sing 50.000. Gara-gara keliru 50.000 lho sampai masuk angin 3 wulan. Kita itu kenapa begitu ya? Mau sedekah 100.000 ditarik wisan 100.000 iso kaya ana sembanine lep ketarik balik meneh. Hoi. Hoi. Nah, ini misalnya kita kalau punya duit itu jauh lebih mementingkan dunia daripada akhirat. Kon ge kartanu ngono ku yang bulet soalnya bayar. Nyek wong pengalaman urusan agama iki lho. Kok kelong 20.000 leh mikir kebutuhan ketok kabeh. Nyumbang kanggo yatim 20.000 ini mikir sandalku cepot. Ketok. Kok tangkaline pedhot niku ya ketok. Tapi lek tepanggo nuruti seneng, mbok nyang warung mangan iki lho entek 300.000. Liyane lho jan ra ketok. Mbok ana guru TP ki ora bayaran awake kuru-kuru niku ora ketok. Tuh, kita memang seperti itu harus ngaku. Kalau dihadapkan pada pilihan dunia dan akhirat mesti menang donyane. Saiki misale yo jenengan ndek duit 100.000 ae wis misale terus ono pengurus yatim butuh duit santunan, sampean dijaluki 100.000. Pas bareng ono tiket pertandingan sepak bola kelas atas antara Persik Kediri melawan Manchester United. Yang guyu berarti merendahkan bangsa sendiri gue jenenge. Apa sapa mending ngimpi mau ya? Ya ora kok iki ndongake kok sapa ngerti sok Persik iso musuh Manchester United. Karo we macan putih musuh setan merah. Enggak ya kadek ora tau ya wong kene iki gibol kok ya. Lho Kediri Persik iki julukane kan macan putih to. Ya MU julukane setan merah, dadi merah putih. Apa sampean gak roh sampean kok.
Apa ngerti sok Persik tandinge karo MU. Insyaallah Persik remek. Nah, mergo iku pertandingan level atas, karcise ya 100.000. Ah, kira-kira duitmu 100.000 mbok kekne yatim apa nggo bal-balan? Ora 100.000 kokean, 50.000. Lah siji tiket dangdutan. Siji yo tiket pengajian sing teko Anwar Zahid. Padha-padha tikete 50.000 milih pengajian apa dangdutan? Makasih. Aku ngerti ngene ra mangkat tok, Mang. Nah, tiba tak bela-belani ke pelayu-pelayu. Ke awan mau kula seton gene kono ngelegok. Toko ngelegok sepindah nek ngene ngringin rejo. Toko ngringin rejo mlayu rene dikawal banser polahe banser ora karuan. Ngalang-alangi sirinene polisi ya banser kene. Tapi seneng aku banser kene kompak semangat itu seneng banget aku. Cuma kadang-kadang ya begitu teko kawal sopo gak oleh salaman bareng wis resik kabeh bansere dhewe sing ngerebut salaman. Jenenge banser nakalan ngono. Wong liya gak oleh salaman dheke sing Dadi kiyaine dipek dhewe karo banser. Tapi lene sakmene kae salaman kabeh ya nyonyorno aku. Ya dapak salaman ono apa-apane wong halus ora ono apa-apane. Berarti kemeng kabeh tangane dicengkermi kaya ngene. Ya milih salaman karo sing model ngene-ngene iki. Eneng mbapane ngono. Wek ora. Wes, jame wis sampun. Nek waktune dibagi to buku ora oleh rampung piye ngaji kok ora